ze Moge de asé Rohingya nai buli hoiyóre 60-70 bosór age lóti tarár koumoré misá háñsa de asé, taimmai ókkol story ókkol lekí tarár koumoré de asé koum forot, dórmo forok, hé, naforot gorá, Rohingya de asé hé decót nai buli hoi, Rohingya Bangali buli hoi, Rohingya de asé aijja Moge de asé Borma tarár Bugris hókumot faiyóre, tarár hátot loi, hókumotor hátot loi, Rohingyare de asé hári mari Arkanor zominottú Rohingya nai buli hoiyóre duniyar muúntu aijja Rohingya koumoré de asé duniyar rasta rasta dorbodor gorí félaiye. Hé Moge aijja tarár midiyattú ki hoó sówa? Moge íne ya buzí faijje malla. Moge íne ya buzí faijje malla. Moge militari hókumotor hátot loi Rohingyare jenosaid gorí, hé docitta no, iín Bangali, añár decór maze Rohingya nai. Eén hoiyóre koum forot, dórmo forok, hásaton Rohingya musolman de yíanolla, Rohingyare hók diya forot de yíanolla, tará misá háñsa taimmai ókkol lekí, sóiyi taimmai ókkole buzái félai, tarár koumoré cúru óite aijja 60-70 bosór foijjonto, tarár koumor aidde nosol nosol fuain híinoré de asé Rohingya nai buli hoiyóre de asé cíkai. Hé, koum hí fuain híinoddí hókumotor hátot loi Moge Rohingyare jenosaid gorí baade, hé, edda hottú Moge de asé Arkanore kobza gorí faijjer ar, hé, militari duñraiyóre zetór maze Arkanore kobza goijjé, hé, ar edda hottú de asé Rohingyare nai buli hoi Arkanor zominor itará, hé, decór maze de asé baáttu goille de, kúb in lage de Bangali, Bangali, tará nize hoi, militari hókumot di, hoó di, jenosaid gorí, tará Arkanor zominottú Rohingyare saf gorí félaiye. Buijjó né? Aijja de asé duniyar muúntu doóñr doóñr kuçó maze zetór maze Rohingyar mamala uiththé. Ya hoódde Rohingyar hoódde furan ziníc, tariki ziníc hoódde eçé Miyong maze fuainde bol kéla de eçé de asé buska uggúa gaththí uggúa bái uiththé. Íba de asé fuainde abar tarár bafmaré mataiyé. Tarár bafmaye de asé aiyér kúli zadde eçé furan tariki hodún ziníc, thiañ foicá. Héçe de asé kolma leká ola foicá íba faiyé. Ziín de asé musolmanor beggín ókkole Arkanor zominor maze hókumot goijjíl de agor furan zomanar. E sobut ín ókkol faiyé. Bafmaye abbar Mogor hókumot hísabe, Mogor kobza hísabe, Mogore mataiyé en hoór. Mogor zimmadar ókkol, Mog bagi zimmadar ókkol mataiyóre tará ziníc ín gosái diyé. Hé, tóile Rohingya e decór uggúa nosoli koum de yían, hé, duniyar muúntu ítara sobut goráito sar. Ín kella? Ín kiyólla? Ín maáni de bicí lamba maáni uçé báiyain. Kena mati aiyé na ar Molana sáb tará. Ítara Mog ókkole hás gorí Arkanor maze Rohingyar loi laiggé de bicí deri ór, 1942 óite. Yáttu onora age óile óit fare, lekin sobut asé de 1942 óite. Aijja foijjonto e tará Rohingya koum uggúa hé docitta nosoli koum hoiyóre ekkán hók accíl de, hókkan uddúa hári loi, Menyu Kereng hoiyóre de asé ekkán nam dil de añára Rohingya koumoré, híyan uddúa hári loi, Rohingya e docitta no, ekkán amiyo tamma porin, tingko ucca hoódde, tongko ucca, híyan uddúa hári loi, ekkán white card dil de, híyan uddúa hári loi, akérit ín e docitta no hoiyóre de asé tará, hé, NVC card dóra dibolla, haçi mariyóre de asé, zeto Rohingya ín olor, Rohingyare de asé jenosaid gorí militari hókumotor uddúa loi, hé, Rohingyare de asé Arkanor zominottú hát duwai. Aijja hín tará motto Moge Arkanore kobza gorí, hé, duniyar muúntu zeto maze Rohingyar mamala, hé, dhoóñr dhoóñr kuçor maze uçí giyé goi, hári no farer. Tará aijja sóiyire zahir gorí, duniyar muúntu zahir gorí der. Ín maáni ki? Yián añár buzá, ziyán añí, añár ekkán opinion añí báindore hoói fúnai. Moge Arkanore zeto maze kobza goijjé, Rohingya hé docitta de yían, Rohingyar de asé, yar agor zomanar beggín ókkole hókumot goijjíl de thiañ foicá ín de agolóti asé, ín de tará agolóti zane. Hotá ín tará luwai félail de na. Tammainge tará no zane zane sóiyi tammain. Kebba tammainge to hono buzái faribó né? Myanmar tammainge to buzáile buzái deri. Kebba tammainge to buzái faribó né? Te Mogor matár maze gú gulil de no né? Aijjó de gú gulle. Añí dekí de thumiya nengiya, mumiya nengiya, tuáñra hoó deri ande. Mog berador, Fok berador, inor matár maze nappiyar de, cúror gú bade kissú nai. 1000 motto, 100 motto no, ek motto no, dui motto no, 1000 motto zodi ítara Arkanore kobza goilleyó, hátiyaror bole, Rohingya sára Arkanor zomin yíanore duniyaiye de asé yían Mogor dec, en hoiyóre accept goríbo né? Honodine goríbo né? Kiyólla duniyaiye zane, kebba tammain maze en asé. Tará Mogor tammain to buzái deri, Borma tammain to buzái deri. Lekin kebba tammain to hono buzái faribó né? Duniyaiye age no zainle ehón zani félai dero né. Te ehón Moge de asé, Arkanore kobza gorí baade ítara sintat fori giyé goi. Mogor uore elzam ókkol aiyér, Rohingyare tuáñra jenosaid gorór buli hoi. Tuáñra loi aiyér, asé iye thumiya langela aiyér. Sobut document loiyóre ICC, ICJ maze de asé, hé, Ei Thumiya Naingar mamala uçíbo. Tará híin dekíyore aijja Mogor midhiyattú yián ki hoór? Hé? Rohingya tariki ziníc hoóde faiyí. Te tar mani Rohingya e decót uggúa nosoli koum de yián sóbut goráibolla duniyaire adde, hás gorí duniyaire no, duniyai de agolói zane. Hé, tarár koumoré manai no fare de hás gorí hotá, mein hotá óilde yián. Tarár koumoré tará hoóde misá hásá hoiyé, cédi ar age Rohingya nái hoiyére, Bengali hoiyére. Te tará koumoré keéngorí kontrol goríbo? Rohingyare de hámaha hók diya foribó. Rohingyare hámaha e decót táke nosoli koum hoi mana foribó taráttu. No manilé, ítara edún mosjide fuitte de, kobza goijjé de, hín bekkún borbad zaibi. Hín bekkún bul zaibi. Tará ziyán sar, yián óibolla buli Rohingyare hámaha e decót táke mana foribó. Tará yián buziyóre, buzí fariyóre, aijja koumoré, tarár koumoré tará abbar de asé kontrol goríbolla, hé, Rohingya tariki ziníc hín aníyore de asé duniyair muúntu dehár, tarár koumoré dehár. Hín ki tará age no zane de né? Rohingyar, hé, tariki ziníc, Rohingyar beingí ókkole hókumot goijjé de hín, hé, eriyar fattór maze leká asé, thiañ foicár maze leká asé, Miyong elakar maze hín beci age lóti asé. Hín tará Hawalongor mosóit óite, Fattóri Killa óite, hín bekkún musolmanor. Arkan hoódde íban lofzó uddá musolmanor. Arkan yián ar rukunottú Arkan aiccé de. Foila cúrur maze ar rukun yián, yián Arobi lofzó. Ar rukunoré ítara Arkan hoi nam diyé de dec yiánor. Hín Mogor honó kessú bazá nái eçé. Arkan nam yián uddá musolman din Islamottú Arobittú aiccé de. Hás gorí. Tará hín bekkún zani fúni Rohingya musolman de tolla, Rohingyare de asé hók diya forer buli, misá hásá tarár koumoré de asé, tamai ókkol lekí, koum forok, dórmo forok, na forok dola di, Rohingyare jenosaid gorá baade Arkanore de tamai kobza gorí faijjé, tarár moksod de somajé hásel no ór, duniyai de tamai sibi zabi dóijje, Rohingyar mamala de tamai ICC, ICJ kourtor maze uiththé, yá Moge dekér de, Rohingyare de hámaha hók diya foribó, hé, sobut, hé, tarár furan tariki ziníc hín de duniyai zani felaiyé, lekin duniyai yar age lóti zane, ekka bata maze hín asé, tuáñra goddar ókkole goddari goródde duniyai, ar Rohingya de asé, Rohingyar hók no saádde tolla, zar hañdate no hañdadde, duniyai kessú no hoódde. Te ehón de tamai zar hañdate hañder Rohingya, insáf sar, hé, duniyattú hámaha yián insáf gorí diya foribó, hók insáf. Toi Mog dekér de Moge ar hári no faribó. Toi tarár koumoré hodún bula baikka dil diba Moge. Mog koumoré ki hoi tará buz dibo ehón? Rohingyare de Rohingya hoi hámaha hók diya foribó. Tarár koumoré buz dibolla, hás gorí tarár koumoré Rohingya accíl hoódde yián de asé tará sobut goradde yián hoitó no faradde. Tará koumoré bula baikka dil de Rohingya nái hoiba. Iín honó Rohingyare fúna no farer, Rohingya tariki yián duniyaire fúna no farer, duniyaiye zane, Rohingyaye zane. Tará ziíne killing case goillé Mog ókkole iíno zane. Tarár hodún nosolore tará ziín hodún bula baikka diye Rohingya nái buli hoiba, Bengali hoi. Toi taráre moto kontrol gorá no farer, Rohingyare hók dile di tará abas tulibo. Abas tulibar agottú, hé, Mogor kela Moge de. Tóile ítara iín ehón midiyar maze aiyóre iín abas dedde. Rohingya hoiyé de sittiyan hoiyóre. Etolla hoiyé de bazi ókkol, ó Rohingya koum ókkol, Allar rahmotottú háli no óiyo. Allah hókkor, bilkul Allah hókkor sáñt dóiya, Allah hókkor fúañti asé, accíl, asé yó. Mumkin táibo. Allah hoódde íba gaibor zane, alemul gaib, Allah íba de honikka no zane. Etolla hoódde Allar rahmotottú háli no óiyo bazi ókkol, Rohingya jenosaid háli yó. Íba Rohingya Allah buli de asé gua, ahéri októr maze aiyóre Allar niyamot óiye de añárar hén buzó, Allar rahmot óiye de hén buzó, Allah ziyán goré yián bálailla goré, ite goijjé, utar zoriya óiye, ite gorá yián no. Añárattú moksód de, añárar eddíkka óiye de, añárar Arkanor zominor hók fon. Añára uggúa Arkanor zominot de asé, Rohingya koum, uggúa nosoli koum accíl, Rohingya koum hoódde íba uggúa Arkanor thane thane de lumiyo, te ehóno thane thane de lumiyo hoiyóre, duniyar muúntu de asé, duniyai accept goríyore, Arkanor maze zedún koum asé, Mog, Buddhist zedún asé, iín bekkúne de asé Rohingya koumore, Rohingya hoi mani, Rohingyar hók ekkán zenná tará hári loiyé, añáráre nainsáfi gorí Rohingya koumore. Híyan abbar wafes faibólla Allar hañsé dua goró bazi ókkol. Mogor muúntu zettór maze hók hotá neeli aiccé, hámaha Rohingyar hók Rohingya faibó de yián. 1 minit 36 sekend. Yián buzái dibar agottú báindare duiyór hotá hoi, taki onora ekka cúndor gorí buzí fara fán. Yián Rohingya koumolla buliyóre ekkán kúcir hóbor añáttu endilla hoitó mone hoór. Eçé midiya íbattú hoódde, Miyong elakar maze bóle ekkán zagar maze fuainde bol féladde héçe, uggúa gaththí uggúa buska bái uiththé. Miyong elakar maze, eçé zagar namor hoór, bekkín hoór. Tóile fuainde bol féladde héçe, e buska íba bái uiththé de héçe de asé, fuainde faiyé, fuainde faiyé de ítara, ítarar bafmaré mataiyé. Bafmaré mataiyére eçé kúliyóre saádde ín hodún furan zomanar tarikín ziníc. Furan zomanar tarikín ziníc, ziínor maze kolma lekáwala foicá yó asé. Kolma leká ola foisá yó asé. Tóile saádde endilla de hotár maze faiyé, e bafmaye ki goijjé, hókumot mataiyé. Hókumot, ehón to Mog bagir kobza eçé, Mog bagire mataiyé. Mog bagir hókumotor zimmadar aníyore ítarare gosái diyé ziníc ín. Ítara eçé kúliyore saádde, agor furan zobanar bacá accíl de, beiyín ókkol accíl de, beiyín ókkolor zobanar kissú tariki ziníc. Eçé thiañ foicá ókkol bout beca beci faiyé de eçé. Kolma leká ola thiañ yó faiyé, dekádde onora dekíba. Foicár maze kolma leká ola thiañ yó faiyé, eçé iskrinor maze dehá zasé onora. Buzón né? Te ín faiyére ín de asé ítara Mog bagi ókkolor kobzar maze ítara hín ehón raikké en hoódde. Buzón né? Tóile yiántu hoitám mone hoódde mor báiyain, Rohingyar eddáhottu mamela duniyai dhoóñr dhoóñr kuçúr maze solodde endilla bokto loi, Rohingyar endilla bura hálotor maze. Te ín Allaye de asé zomin fáçiyére Rohingyar, Rohingya koum hoóde Arkanor zominor maze accíl de, mani Arkanor zominor uggúa nosóli koum de yián. Allaye de asé wokto ibá loiyóre, Arkanor zominottú fáçiyóre, mani hókkore zahér gorí diyé de, endilla ami hoitó mone hoór tuáñra báiyain. Buijjó né? Te ekkán Arabir maze kahawot asé de, "Al-hak itla tahtal bahar." Hók de yián baharor tolat dóuri aiyé, Allaye hókkore sáñde de mor báiyain. Etolla hoóidde, wokto ibá loiyóre, zettór maze endilla hodin tariki ziníc Rohingyar Arkanor zominor maze aró faiyé de Moge. Ítara midiyar maze zettór maze dehár, tóile buzá za de yián Allar torfóttu Rohingyar uore ekkán rahám korom óiye, añáttu en hoitó mone hoór. Hár báinde dua goríba, incáallah biiznillah, Allar fozole hoóidde, Rohingya hámaká Arkanor zominor hók Rohingyaye faibo, incáallah biiznillah. Ami dua gorí mor báiyain. Jazakumullah khair.